Bodoh dia. Dari SMA den pacaran dia. Lah 24 umur kini ah. Kini ko zamannyo jomblo lai ko. Atau Pak Den suko pisang samo pisang ko. Tok, eh, kareh mah. Rumah lah madang. Cuma takuik den. Rumah dakek panyo ko ah. Bah, rancak lo. Chat eh, guna telepon eh. Lamah lah surang Pak Den tu. Takuik den tapi. Tapi baa lah den nio lah jinyo dang. Untuk Nah, itu kini doh, telepon ni jauhnyo sampai Pak Den tu ah. Jauh, jauh mah. Eh, pasti pulang ko? Pasti. Jadilah, Pak Den barangkek dulu deh, dulu ah. Oi, tunggu lah lu. Batelepon talun eh dah, barangkek sakali. Ayo nah. Pak Den barangkek pulang tu nah. Dah, Pak Den, makin gadang, makin jadi tadi ko. Ada. Ni buat tu namo lagi Yofi tadi ko. Cibolnyo eh. Halo. Halo? Iko agen KAL yang lincah gesir tu ko? Onde, jadi puji nak dah. Sagan lo ah. Ah, di ma ambo bisa serbuak Juda ko? Jalan Manunggal 3, kantor saya arah pukul 12. Saya tunggu secepatnya. Eh, ade. Mah bara rumah yo. Ade, dulu dah mancari ko mah. Eh, ade. Bara salah ni. Oh, tigo salah. Modeko. Da. Da. Misi Da. Da. Ah, apo tu? Ah, iko Da. Uda agen KAL Da? KAL ma ko? Jaleh den gym tu on limit ko ah. KAL, KAL lah, ma tahu den KAL. Oh, ondeh Da. Salah urang kiro Da. Ayo lah Da, isi Da. Cari baliak. Eh, andeh ah. Ayo, pailah leh. Manggadu siang mah. Den sadang lamak di bini den ko ah. Ya, ya, andeh. Modeko namo tu Tuta Negara den mah. Ha, ya tadi den mancari lah. Indak yo ka sarupo rumah ko dah. Andeh, litak dek ko. Di ma lah mah paca ko. Tadi taputa dah. Namuah lah asa den entah ko mah. Telepon adek ko. Halo? Di ma rumah Da ko? Rumah ijau. Ah, ko rumah. Tadi ai. Ko rumah salah di ma? Da, si Da. Masuak, masuak, masuak. Masuaklah. Ah, awak yang manelpon Da patang Da. Alun ado lah suruik dulu dah. Misi Da. Misi Uda, maantai urang, tu malapor ka awak. Ambuek ciri-ciri e siko. Ko Da. Barasil tugas den, ado imbalannyo, Den. Kalau barasil tugas Uda mah, den buek agiah THR. Tidak. Deal. Rambuik itam, kulik putiah, tinggi samapai. Target dikunci. Korek tingga lo rumah. Pi korek anta lo. Halo, Da. Target menyukai rokok. Siap. Laksanakan kembali. Onde masuk. Onde masuk. Masuk, onde, onde, onde. Ah, masuk, eh, masuk. Onde masuk. Onde masuk. Wih, seru lo mah. Wih, seru lo mah. Halo, Da. Info kaduo. Target hobi nonton film 18 plus plus. Iyo, film 18 plus plus. Iyo, serius mah. Jadi, Yo, batua keno ko. Masuak padusi. Marokok ah. Samo film. Astaga, film blue-blue tadi ko. Binaan. Cinta kana. Tak mah. Si, Kak. Sia yo? Ini tukang. Apo ko? Ang kecek rokok den. Ko lai. Onde. Macam-macam seh. Nah, dio den bawa pulang, Dik. Agen setan, agen mah, lah kulik itam. Ah, alah info igi ka den. Mode ko baa ka dapek cewek den ko. Setan agen mah. Deh, rah, cau mah. Da! Da! Acara tu. Baa ko, Da? Acara tu. Ko, kecek Uda nyo suko jiko ajo, jiko ajo, Da. Ado? Ado tu, ndak suko kiro, Da. Uda mangareh balo, Uda ko. Yo, Uda salah mah, masalah wan Uda salah. Da, dio jaki, Da. Oyo, nak namuah ko, Da. Da, tolong, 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 Da, tolong, Da. Woi, woi, woi. Wah, macam mana nyo dah? Masih tak lerak. Terima kasih, kawan. 26. Jan lupo sanak, like, comment, share, and subscribe. Anak bujang mama. Jangan hapus. Lah, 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 sanak. Ayo, ayo.